Socheng Dhenta constituency keparlo Inglong arlo kedo jasemet Hidiso ahavar mate Sikari Bey arong amekar Joysing Kro pen Kungri Ingtipi asopi akibi si ningkan hini Serlibon Kropi hem han ketunbom along menmen kesakdam chai ajok akeng amek ahir ingtangrak anlo. Lasi keso kachelangji aphan pura KAAC CEM Tuliram Ronghang along an kesungdet Kro hem asor pen kerap kachohang abirta palepon. Socheng Dhenta constituency keparlo Hidiso ahavar mate Sikari Bey arong amekar Joysing Kro pen Kungri Ingtipi asopi akibi si ningkan hini Serlibon Kropi kedamtang Chiti niphai 22 arni hem kachotunbom ahan along menmen kesakdam chai ajok akeng chetharlap anpinlo. Lapu-an keso angbong setame se kachelangji aphan arideng tangka kavedet ajok nonpu-an ta lapusi pachechak aretlo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Socheng Dhenta ahavar labangso constituency keparlo pon Inglong arlo kedo hako Karbi arong alongsi dolo. Ladak abang Hidiso labangso athoi alongsi dolo. Ladak edon hem, Kro hem labangso Hidiso labangso arong amekar Kro sangho alangtum aserjang mate akibi si Serlibon Kropi lapen akleng abang ta penang an aningkan pen bihek pen sitame amek abang chechar o-e lapen non an chechar che sonsi alangtum abang ke labangso alam kedolo lapen laso so sitame arnisi han chotunbom amat phule longjanglo amat laso so akeng ta neli cameraman aphan paklangpon ingtung, lahelo jo a-oso ta. Akeng non abang akeng ta chikdu, lason chikdu lam asonsi nangmandetlo. Nelitum Inglong kedo arat atum abang ke methang ahem keduk parpik ajok neli sopi akeng amek aise setame se chelang thekthedetlo. Lapen akeng abang setame nonpu-an ta amek chechar chelang. Lasi nelitum se kachelangji aphan KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen nangrap iktha pusi choningridun-iklo. Sunglo. To. Tumi dik si kipulang laso han jangchui neli han ketun ahan te henlo han ketun ma so jangchuilo. Ke non nelitum se langji aphan ta poisa chelong thekthe. Ajo an chelongle, adap an chelongle, ajo adap ave an chelongle. Nelitum non longle ave phelang ave nelitum non ta ahem keduk. Pilak pen nelitum chelang thedetlo lasi nanglitum aphan kerap nangchohanglo neli ke. Malo CEM sir aphan. Oh, CEM sir aphan nangrap tha pusi neli choningrilo. Ale laso akleng abang ta pilo amek? Labangso so ta avelo, bihek pen si amek avelo. Amek avelo anke checharim, checharim iti non dak chechar che ajo adap ta pharai rok ajat thena. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.